Ining istorya mga mapapadapit sa mag-agom na si Manay Kuring asin si Paiberting. Ang mga pangaran talaga pag medyo magka-rhyme. Meant to be. Ano, mag-agom. Ngunyan, ini si Paiberting da mga tugang, kunyan da ini lasinggero. Para inom da ini. Kumbaga, pag da ini nakakatumar ning alak sa sarong aldaw, biyo dan pigatrangkaso. Nakikibig-kibig. Kumbaga, iyon na alak ang ano ni Paiberting ang sa iyang kumbaga food supplement. Ngunyan, ta si Manay Kuring da medyo ano na, napupundi na da sa bisyo ni Paiberting, ta peripermi na sana da. No. Aga o to hapon banggi permi dang alak mga tuga ng kunyan hutok ni Paiberting. Si Manay Kuring man grabe naman ang kunyan panambitan. Maray pangeso alak, aldaw o to hapon banggi kaibanan mo. Ako da mo lamang nahapros. Kaya ngunyan, sarong banggi, nagpaaram ini si Paiberting kimanay Kuring na mainom. Tako, naimbitaran ni Padi. Ano, ngunyan, nagpaaram si Paiberting, Gom, maduman mo na ako Padi. Sure shot lamang. Sure shot la. No. Ngunyan, si Manay Kuring pundi na, habong tugutan si Manay Berting. Sabi niya, maray pagom, magtiniristihingan kita. Tutugutan ta kang magluwas sa sarong kondisyon. Daugon mo ako sa sarong kompetisyon. Grabe! Pang SEA Games. May kompetisyon. Kung madaog mo ako sa pararayuan ng ihi. Pararayuan ng ihi. Pararayuan kupsit. Ay ngunyan, ta si Paiberting taday pamandaan na katumar ning alak, ganadong-ganado, kumasa sa hamon. Ha? Sa bot-bot gayon ni Paiberting garong kumbaga sa tournament na ni, sureball na. Primerong umihi da si Manay Kuring, pag-ihi, nagpatura kig dambiyo din siya. Garo da talapang, bumino ka na sanada nagpatura kig da si Manay Kuring pag ihi niya da sinukol duwang dupa. Duwang dupa ang distansya kan ihi niya. Ang ngunyan si Paiberting dahil kumbinsido duman sa duwang dupa garong nga gom haliputon man. May kaiba ng pantrastok. Sabi man ni Manay Kuring, ay, dahil mo gong pag-underestimate ang duwang dupa kong ihi. Ngunyan ika naman. Kung malagpasan mo ang duwang dupang yan, umihi ka man, sige, kuyogon ang buot mo, uminom ka. Sige. Si Paiberting naman dang umihi mga tugang nagpaturakig naman, pig kunya na subiruli, tinanggal na subutones, maihi naman. Ngunyan, tinuyaw daan ni Manay Kuring, op. Garo nandadaya ka. Pigkakaputan mo. Ako nga ni nag-ihi dahil ko pigkaputan. Main darayan. Ngunyan, dahil kinaputan ni Paiberting. Daya ito si Manay Kuring dahil kinaputan. Uminihi na si Paiberting pag-ihi niya. No. Tuminuro siya na naman sa may bulbul. Kaya naman, daog si Paiberting. Mayang karaputan. Thank you so much kay Lilia Quintal sa pagpadara kan istorya sa Facebook. Pagiramdam ini po istorya sa nakatang isip, invento, ano man ang pagkakaparehas sa bagay, lugar, pangyari o pangaran, di nanganghulugan na totoo kung may kaparehas. Ini po invento sa naday po sinasadya. Alright?